Энергетика комплексӗ ҫӗршывӑн экономика аталанӑвӗн никӗсӗ. Республикӑра 8 000 ытла ҫын халӑха ӑшӑпа тата ҫутӑпа тивӗҫтерес тытӑмра вӑй хурать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Ене малта пыракан регионсен шутӗнче пулма та май парать. Ҫулсеренех раштав уйӑхӗнче энергетика тытӑмӗн ӗҫченӗсем професси кунне уявлаҫҫӗ. Электроэнергисӗр пӗчӗк поселок та, пысӑк мегаполис та тытӑнса тӑма пултараймасть. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫӗнчен производствӑпа ҫыхӑннӑ тытӑм, патшалӑх тата социаллӑ учрежденисем пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлесси, кил-ҫуртсенчи ӑшӑпа хӑтлӑх ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ килет. Малашне те энергипе тивӗҫтерес ӗҫе ҫӗнетсе, лайӑхлатса тӑмалла. Эпир тӗрӗс ҫул ҫинче пулнине Раҫҫей Федерацийӗн Энергетика министерстви ирттерекен пилотлӑ проекта хутшӑнни те ҫирӗплетет, терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика Пуҫлӑхӗ генерацин ҫӗнӗ объекчӗсем ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗ. Шуршӑлта ҫитес ҫул пӗрремӗш газогенераторлӑ станци ӗҫлесе каймалла. Вӑл электроэнергипе кӑна мар, вӗри шывпа та тивӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех республикӑра хӗвел станцине те тума палӑртаҫҫӗ. Ырӑ йӑлапа тӗл пулура энергетика тытӑмӗнче яваплӑха туйса ӗҫлекенсене патшалӑх наградисемпе чысласа саламларӗҫ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.